Ijih malem ngon göt akai meukleh-meukleh. Iteubiet judul kupiah tungku lhok, kupiah landok deuh. Hana meusoe kuphon Samadiyah. Untuk geutanyoe taneuk peugöt saboh gampông lagée gampông nyang na dalam Al-Qur'an, adalah baldatun thaibatun wa rabbul ghafur. Tidak cukup dengan materi semata-mata. Tidak cukup dengan kepandaian nalar geutanyoe semata-mata. Hanseb dengan teknologi. Hanseb lé geutanyoe dengan semata-mata membicarakan tentang kemajuan teknologi, potensi alam, dan lain sebagainya. Han maju teungku daerah meunyoe taandalkan kekuatan yang di luar daripada jangkauan até nurani geutanyoe. Tiga treuk, han göt gampông. Watée hana göt gampông sama dengan hana göt lingkungan. Watée hana göt lingkungan, asoe gampông juga hana aman. Walaupun fasilitas secara kasat mata nampak ada kemajuan. Maju tidaknya satu daerah bukan tergantung daripada uang yang ada dalam daerah. Kon karena ramé ureuëng kaya, kon karena ramé ureuëng nyang carông, kon karena ramé intelektual, kon karena ramé ureuëng malem, hana jadeh göt gampông, adak barangkajan, barangkadub le ureuëng malem. Kalau seandainya dalam jiwa kepribadian orang yang tinggal dalam daerah itu tidak tertanam dengan akhlakul karimah. Ijih malem ngon göt akai meukleh-meukleh. Kiban malem ngon göt akai meukleh-meukleh, ramé ureuëng malem, dia tapeugah ureuëng malem, ureuëng jeuet baca kitab. Meunyoe memang cukup dengan itu, tak perlu lagi Rasulullah mendoakan kepribadian beliau bak Allah. Nabi ka neujamin lé Allah, tetapi rasa tawadhu Rasulullah tetap berjalan di dalam hati Nabi. Sehingga Nabi uroe malam neumeudoa, "Allahumma ahsin khuluq kama ahsanta khalqi." Allahumma ahsin khuluqi kama ahsanta khalqi. Ya Allah, baguskan budi pekerti, neupeugöt até lôn, ya Allah. Neupeubutôi jiwa lôn, ya Allah. Sebagaimana Droen ka neuciptakan lôn dengan ahsan takwim. Dengan sebaik-baik bentuk yang pernah Engkau ciptakan, ya Allah. Sebagaimana tuboh lôn sempurna, sebagaimana jasmani lôn sempurna, ya Allah, lôn mohon bak Droen, ya Allah, neupeugöt asoe tuboh lôn sebagaimana ka neupeugöt tuboh gasa lôn. Karena baik tidak baiknya seseorang bukan daripada akhlak zahirnya, walaupun Ibnu di dalam kitabnya yang mulia, yaitu kitab Syarah Al-Hikam, sifat zahir seseorang itu penampakan daripada sifat batin seseorang. Göt lahé ditunyok karena göt batin. Tetapi terkadang-kadang até dengan lahé, batin dengan lahé, terkadang-kadang bisa untuk dikelabui oleh orang-orang yang ingin mengelabui keadaan. Toh contoh, ureuëng geupeuhi-peuhi droe geuh. Lagée buleuen Ramadhan nyoe, watée uroe pura-pura rudah i babah, pura-pura na puasa lah. Watée meureumpok ureuëng peuleumoh-leumoh droe, peugah haba subhanallah. Watée meureumpok ngon ureuëng, itanyong lé ureuëng kiban keuadaan lawét nyoe, subhanallah, alhamdulillah. Jroh. Meunyoe ureuëng hana turi, pat-pat ubena kaôi nyang reuncana geumeukaôi, keuba geupeulheueh. Meunyoe bit tapeuleueh, bit han sah. Boleh, boleh saja. Masa ilôn malam nyoe kan, hana lôn peugah keu gob, droe lôn malam nyoe. Ureueng droe ni miyueb lôn di ateueh, berarti manusia paling reman malam nyoe inoe lôn. Kuanggab droe ku. Hai ku hana reman mak. Miek bak jaroe lôn, peudiyong ilôn ka saboh sidroe ku, bunoe keu ramé-ramé. Oh lheueh nyan kurusi, beda cupo ngon kurusi droeneuh. Walaupun ibu pinjam siat. Lagèe geupeugah haba lé ureueng tuha, sering tajak geuleueng siduek, jareueng taduek geuleueng tika. Meunyoe malam singoh lôn mantong inoe gampông nyoe, ka saban kurusi. Hai, ya peureumeun jamé-jamé thon. Malam nyoe kana trép-trép sigoe tajak, lôn meuseue lôn keuneuk cok keuseumpatan. Hebat lôn malam nyoe. Abiya Rauhul Mudi. Nyan ka ihôi lé ureueng, idroe kusendiri. Nyang toh lé Abiya Rauhul Mudi nyan. Sabab ilôn kon nyan nan geuboh lé ma. Ma lôn hantom geuhôi keu lôn Abiya Rauhul Mudi. Ilôn nyang kumat nan geuboh lé ma. Nyan nan beurujih. Nyang óh watèe geuboh nan nyan geusie manok, na geupeucicab, ilôn nyan nan, man Abiya Rauhul Mudi, nan awaknyan. Awaknyan teuh, soe-soe nyang hôi, maséng-maséng tanggong jaweueb keudroe. Teukeudi lôn malam nyoe lôn keuneuk peureman droe. Hai, ka kupakèk seuruban, bajèe ka dua lapéh, boh sabah na meudua krèk, ija rida na meudua ôn. Teumeurumpok kutreun inong andreue, geuhaba bunoe, kiban Abiya. Subhanallah. Nah. Abu ju. Hana jadeh lé Abiya, jeuet keu Abu ju. Untuk menampakkan zahiriyah, nyan barangkasoe jih. Tetapi zahiriyah itu kalau tidak didasarkan daripada hati yang benar, irumpok silap. Ha? Irumpok silap. Kiban irumpok silap, irumpok meucaplu lang-lang lungkiek, nyan meunyoe kon dari até. Trép-trép lang-lang lungkiek, lahé jih nyang asoe dalam. Hai lagèe geutanyoe, nyang geutanyoe teungku-teungku nyoe, teungku mandum. Ha, kupiah saboh-saboh. Ha, na warna ijo, na warna mirah, na warna putéh. Ha, óh lheueh nyan na warna itam, ija krong sikrek sapo. Ha, teungku. Na kupiah. Man ék nyoe teungku. Nyan payah tadong bak kaedah jameun. Kupiah teungku lhok, kupiah landok deuh. Nyoe ngon kon payah woe bak haba nèk. Sabab nyang carông tanda ureueng kon geutanyoe, ureueng jih nyang ka neuwoe-woe bak Allah. Geupeugah lé ureueng jameun, kupiah teungku lhok, kupiah landok deuh. Pakon iteubiet judul kupiah teungku lhok, kupiah landok deuh? Hana meusoe peuphon Samadiyah. Na ureueng meuninggai lam gampông, beudôh ureueng teubiet i meulasah jak bak rumoh ureueng meuninggai. Jak Samadiyah. Lé ureueng preh jamé ka geurayong-rayong tika duek, ka geupeuplueng-peuplueng tika ban saboh nyan. Sabab itanyoe i Aceh, na tika nyoe tika ubé meja nyoe, tika duek geukheun. Nyan tika duek hana gak leueng keu mandum ureueng jamé. Meunyoe na lam saboh rumoh lhèe ôn. Untuk geuyue duek ureueng nyang mulia dalam gampông. Teungku peutuwa meulasah. Óh lheueh nyan untuk geupeuduek teungku imum syik masjid. Nyan lhèe ôn tika nyan keu ureueng lhèe droe nyan. Watèe ureueng geuteubiet geujak Samadiyah bak rumoh ureueng meuninggai, jak ramé-ramé, hai teubiet i meulasah. Man biasa teubiet i meulasah Maghrib, ija keudong sikrek teupeu. Ureueng nyang seumayang, kupiah teupeu-teupeu, kupiah seumayang. Jak ngon tuloh. Bak rumoh ureueng meuninggai, panyöt seurungkeng, pane trang that mah. Óh watèe ka trok jamé ka geutamong rombongan, meusibok trok ureueng preh. Tika siôn, geupeugah lé ureueng yue preh jamé, nyoe nyan jamé jih ka preh siat ka yue. Nyoe pat tika, keupeue tika nyoe? Hai ka jok keu teungku. Pat taturi Teungku? Na kupiah. Nyan takrif. Pat taturi Teungku? Na kupiah. Man ban trok ureuëng meukupiah mandum, ka sibok tau, ka sibok ureuëng nyoe. Beudôh ureuëng preh jamé, jak tanyong bak ureuëng tuha. Pat uleueng tika Teungku? Hai lagée kupeugah bunoe kaleueng bak geuduek Teungku. Manyang tah Teungku lam kawa nyan. Hai ka ngieng na kupiah, mana na kupiah mandum. Geuteu ureuëng tuha laén, hai bangai, pakon trok keunan ngon kah. Nyan ék han katuri. Man pat taturi bunoe neupeugah Teungku nyang na kupiah mandum. Geuteu lé ureuëng tuha nyan, kupiah Teungku lhôk, kupiah landum deuh. Meunyoe kupiah nyang ipakée lé ulée, nyang tacok kupiah talhat ateueh ulée geutanyoe. Soe yue pakée kupiah nyan bak geutanyoe? Kon iyue lé keuadaan. Tapi nyang yue pakée kupiah bak geutanyoe nyan até. Sifeuet até, malée até, meunyoe geutanyoe hana kupiah ateueh ulée, kareuna geutanyoe ka tajak u dayah. Nyoe jumpa nyoe, awak nyoe ka na kupiah mandum Meulayu ka? Teungoh na-eu na. Nyoe ramé kupiah landum. Tabandeng ngon kupiah Teungku, hana peue ka-eu. Hana peue ka-eu teuh lôn, brat ju-ju kukheun bék ka-eu lé. Nyoe ka jak bela-bela klub malam nyoe. Peugah ba agenda ju. Dan ata nyan na sigoe-goe sapo. Meunyoe mantong taduek di dayah, geutanyoe gohlom meusoe-soe geutanyoe. Siapa kamu sebenarnya? Watée ka tawoe gampông singoh beurôh nyoe. Ka jeuet keu alumni, pat-pat nyang tamondok geutanyoe ka tawoe gampông, barô meuri soe geutanyoe seubeunarnya. Oh, kupiah nyang na ateueh ulée geutanyoe, nyan adalah ciri khas. Meunyoe andai kata ciri khas nyan iteubiet dari até, insya Allah sabe-sabe nyoe lagée nyan. Meunyoe andai kata ata nyang na dalam até geutanyoe kon lagée nyang deuh bak luwa geutanyoe, nyan sama deungon teukadang-kadang meunoe, teukadang-kadang meudéh. Alhamdulillah.